Ai nadi seng tini mai khalai tongo an nadi satung sal kaprap morok ani kotai rok morok tohme ani dada nadi borok lai mutai sala lai khlam se asuk lai tonglai na senglai satung sal kaprap ma sai khlai tai ma salai yang dada tang morok lai seng tini mai khlai tongo manaji tei kain bakhaklai lai jakphok tini bok tabok seng leng kholai sinai je phurungni sini khlai mani ana naigra di angla arai khlai si matong si korei mani bo salhane korok gya ar bosubo tai masa siana seng je ma phabai yaktel jagai tain sai phemani nadi mo ani kotai nadi bole yang dada tang mai khai tongo. Hello guys, welcome. Yang sadung besar kaprap tini angla khamaya bongna senai jai tong hai khlai nai di gam sa thoklo bosi ma tong hang lai yang tiane khakai pi haseng tabo seng tipra sarakne asukde korong lai tai masa jaglai bene basarok lai sadung sal khlama se tain salai kulogia jonglai sadung sal kapra ma manjak manda se tain saibo arbo nukhungsi ragra garalai miya nadi ani kotoi mai khamani pagia phok seman balai bo biran alsa jakhnai sa seman hor 8-9 baje jakpho bono kiri taklai helai bo mai bonda gursa khlai khai lasinai khago yang batatang dodatang lai ara toro dihena bo kotoi to serok aso pagia flebo bini ojone bo tangjaga halai sengbo phrani bade to kaje tangmaya jotobo jani capacity jat matangi sajak laye tabok seng leng kholai sinai ani leparok lengkhon thakha ha ani phagrok bora asu khaljak phornai gana leparok irona leng kholai nai chok iroko sahi mo hasini elakani sagar সমুদ্র যতনে ছেলে টপ থামা যতনে ছেলে গর্জা চিনি এলাকানি সাগর মা তৈবো নাইদি অন্য রকমসে কুসুম ক্রম কাখাং ওদের পর অন্ত ইরেনি তৈ নফাই নাইফাই মানা চিনি এলাকা ফাইয়ে yang tete sarok laitok lai no age angbo morok sopho mela laito eklai na dikki hau khai thang na dita bo bok brek leka angwa age ai klai mela laito ba oh yang tola tei to sitei jra thang bo ani video orana paira sinai hwa jotono hambai